Ebi bigambirwe obu ab'ekitongore kya Nile Breweries kibaire nikitongozayo ehururu ei beetsire Smart Drinking aha ikorero ryabo ry'amaarwa omuri Mbarara City. Okurugiirira aha ripoota eyashohoziibwe ekitongore kya World Health Organization omu kwezi kwa kataano omwaka ogu, Uganda niyo erikusingayo kunywa amaarwa omu nsi ya Africa ahu baayorekire ngu haihi buri muntu omu Uganda naanywa lita 12 z'amaarwa buri mwaka. Andrew Njuki, mukuru w'eby'amateeka omu kitongore kya Nile Breweries agizire ngu ehururu egi egyendereire kukyendeeza aha kabi akarikuruga omu kunywa amaarwa maingi. That's why we keep encouraging our consumers to look out for for useful and helpful behavior. Some of these are no one should drink if they are under 18. If you are unwell and taking a medication, you should not be drinking. Pregnant women should not drink either. And those who are able and mature enough to drink, we encourage them to drink in moderation. Baashaba abantu na munonga abarikuguza amaarwa ngu baareeba omuntu yaasinda tibashemereire kumwongyera agandi. You should help them because they are consumers. You should help them to actually find or encourage them to, to, to find uh, an, to, to find a driver who will take them home or find a boda boda, a, you know, a safe car uh, towards back home. Okutongoza ehururu egi kuhikirweho omukuru wa kampuni egi omu ihanga Adu Rwando. Ahabwa TV West ndi Adolf Aireka.